Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 43. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hadîsa 553. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال نعمان كره بشير هات نقل كرن خدا جي راضي بجه إن للشيطان مصالي وفخوخا. بگمان بشبهه دابو خفكن شيطاني هنا. داب تزاق وخفكن شيطاني هنا. وإن مصالي الشيطان وفخوخه دابو خفكن شيطاني أذن. البطر بأنعم الله سرخوچایینا به نعمت خوده یعنی خود نعمتا بده عبده که وجا او بوا نعمتا سرخوا بچه. والفخر بعطاء الله افتخار خوا کرنا خواهایدانا احسان خوده. یعنی خود احسان دایوی وجا حج وکی یوی بخوا ایوب خوا دای خوا وجا افتخار خوا بکه افتخار خوا پی بکه و خوا پی ناف بده. والكبرياء على عباد الله خوا مزن خوا بلندیتنا لسر عباد خوده خوا سر عباد خوده را بگیره خوا مزن بگیره. و اتباع الهوى في غير ذات الله. شخینی ریا خوده شخینی جبو رضا خوده شخینی ریا دین خوده دا به تابع نفسا خواه. نفساوی تشتک. مخالف دین خوده مخالف رضا خوده مخالف امر خوده. تشتی حجی بکه نفساوی وجه او بی و بچه به تابع نفسا خواه بی نفسا خواه بچه. اوین هچه دشتن؟ خفق و توزاق و دابن شیطینن. شیطان پیوا انسانا تخه بن حکم خدا. انسانا خوا گره ده. انسانا شریع خوده تخه. حديث 554 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة هات نقل كرن خود جرازي به أو يجيش پیغمبر خود نقل كرياكو هولي قوتيا پیغمبر عليه الصلاة والسلام. احتجت الجنة والنار. وقال سفيان أيضا اختصمت الجنة والنار. جنة جهنم هفت کتن مناقشه هفت کتن جداله. یان جی هفت یعنی مخاصمه هفت کرن هفت یعنی مناقشه کرن. قالت النار جهنم گو يلجني الجبارون ويلجني المتكبرون. اشتا بقيمة ترم اشتا بلنترم اي جنات. چرا؟ چمکو چقا کسی کو جبار ظالم و متکبر یه خوا بلند بینه خوا مازن بینه و یعنی حش نفس خوا دیکه او بین که بن او مدا بن تأثیر مدا یه بچن جهنمه. فجا از او عذاب بدم demek نخوا اشتا ماسترم. چون انسان ظالم و زوربه و زوردار یه بکون مدا و انسان متکبر بین کون مدا جهنم هود بيجا وجا اشتا ماسترم اي جنات. وقالت الجنة يلجني الضعفاء ويلجني الفقراء. نا اشتا قیمت درم. چرا؟ چمکو چقا انسان ضعیف و چقا انسان فقیر بلنگاز و وجا نحقی هاتی کرن یه وکه مکافاته که بین بن مهوان ما بین بکون مدا ای جهنم. یعنی انسان ضعیف انسان فقیر انسان خواه مازن ندیتین خوده وکه مکافاته که مبدوا نخوا اشتا بقیمت ترم. قال الله تبارك وتعالى وجا رب العالمين هولي قوت وراه للجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء. قا أي جنة تا وسیله عینا رحمت منی و واسطاتا کسی مبه از رحمه الوا بکم. Ti eyna, wasita û wesîla rehmeta min î, ez ê bi te rehmê li wên ku min bivên, wên ku bîn layiq û babetê rehmeta me, ez ê rehmê li we bikim. Thumma qale linnar, piştî hingê ji cehnemê re ji hûlî got Rebbil Alemîn, Ente ezabî u'ezzibu bike men eşa ve li kulli wahidetin minkuma minkuma mil'uha. Ti jî ezabê min î. Ti jî wesîla ezabê min î, bi wasita te ez ê ez ê kesê bivê kesê min bivê ez ê ezab bidim. Ve li kulli wahidetin minkuma mil'uha. Hûn her dukê jî tijî bibî. Mereqa nekin û her yekên hewe mişteriyê wê hene û hûn jî yek tijne jî yek ji hewe jî namînin vala. Vêca munaqeşê bi hevdira nekin. Hedîsa 555 An Ebî Selemete bnî Ebdirrehman qale, Ji Ebû Seleme kurê Ebdurrehman Hûlî hatiye neqilkirin, dibêje, Lem yekun eshabu Rasûlîllahî sallallahu aleyhî we selleme mutehezziqîne we la mutemawitîn. Dibêje, Sehabiyên Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî we sellem ne mutehezziq bîn, ne welî dîn teng dîn teng nakirin, dîn fireh digirtin. Welê xwe nagivaştan, dîn dan nadan tengî. Wela mutemawitîne ne jî welî mêşmirî bîn. Ne mêşmirî bîn û ne jî xwe digivaştan dîn da didan tengî. Nexwe ço bî ço çêdikirin? Ve kanû yetenaşedûne şi're fî mecalisihim. Li meclisên xwe de, li civakên xwe de, sohbetên xwe de şi'r dixwendana. Ve yezkurûne emre cahiliyetihim. Behsa dewrê cahiliyeta xwe dikirin. Em ji beriya Îslamê hûlî bî, me hûd kira, me ev tiştê hûlî qomîk, tiştê hûlî tehtan serê me. Yanî behsa wî zemanê jî dikiran. Feîza urîde ehedun minhum ala şey'in min emrillah. Daret hemalîqu eyneyhî kan ke'ennehu mecnûn. Vêca wextê pêşwava bêemriya Rebbil Alemîn behta kirin. Yan jî yekê bigota ka gunehkê bike, ka bêemriya Rebbil Alemîn bike, yanî teklîfik hala hûlî ji we re behta kirin, daret emalîqu eyneyhî. Çevê wî çevê wî dijwar dibîna û çevê xwe awirê xwe didan, ke'ennehu mecnûn, welî awir didan, welî dienirîn, welî dixeyîdîn, heç wekî de gota ev dîn e, ev xor bî, dîn bî, çira? Yanî ewqa musameha yanî xweş dîtin li bê emrî Rebbil Alemîn de nakirin, bê xweş nadîtin, baş nadîtin ji bê emrî Rebbil Alemîn, çi derheqê wa de, çi derheqê hin de de. Yanî Em misilmanê vî zemanê mixabin yanî exlebê me nehûlînin. Hin ji me welî dîn teng dikin, teng dikin, teng dikin û bijî qe ev dînê he neyê vî zemanê ye. Vî zemanê ne ne mumkin e ev dînê he bê yanî tetbîqkirin û li heyata jiyana şexsî de bê tetbîqkirin. Welî dînê teng kirin, welî sofiyên me welî hene, hin dîndarên me mixabin welî nin. Ev no. Vêca wextê pê emrî Rebbil Alemîn jî tê kirin hiş me hojî nîne. Yanî qiyamet rabe emrê Rebbil Alemîn bikeve bin pêya de ew jî hojî nîne. Sehabiyê Pêxemberê Xwedê nehûlî bîn. Yanî hev dira henek dikiran, heç wekî gove di hedîsêkê bê tovlê cebeşa ginduran hev wer dikirin welî welî hovaletî bi keyfxweşî yanî henek hev dikiran. Em bijî li meclisê xwe de şi'r dixwendan, helbest dixwendan û behsa yanî Dewrê xwe yê bûrî dikiran ji hev dira, Pêxemberê Xwedê jî nov wada bî. Cana Pêxemberê Xwedê tişta welî komîk, teşta mesela tebessum pê bê kirin, berşaşî pê bê kirin, Pêxemberê Xwedê dibeşişî, yanî men'a we nake ji va tiştê holî. Ne welî givaştî bîn û ne jî welî yanî çi kî çi bike bila bike ne welî bî. Wextê bêemriya Rebbil Alemîn tehta kirin, çavê wa hişk dibiya welî. Dijwar, yanî welî rûyê wa tirş dibiya û heş we tiştê welî nakirin, lê belê wey di rehet bîn nav xwe de. Hedîsa 556ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne raculen eten nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Zelamek hat. Nik Pêxemberê Xweda aleyhî selatu selam. We kane cemîlen. Zelamek welî xweşmêr, welî spehîmêr. Zelam welî spehîmêr, zelamê rind. Ser û ber û cilê wî spehî. Feqale hubbibe îleyel cemalu we u'tîtu ma tera hetta ma uhibbu en yefûqenî ehedûn. Got, Xwedê hejî, Xwedê spehîtahî min daye hejî kirin. E hej tişta spehî kir. Cilkê spehî, heywana elî sar bim ya spehî, xaniyê mala spehî, yanî çi tiqa tişta spehî be û rind be e hej wê dike min. We u'tîtu ma tera. Tu dibînî Xwedê ev kire nesîbê min jî. Bedena min jî rind û spehî û û ez zelamê spehî mêr û ser û cilê min jî spehî ne. Hetta ma uhibbu en yefûqenî ehadun. Welî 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 Xwedê spehîtahî min daye hejîkirin. Min navê li vê mecal vê mecalê de li vê mijarê de ti kes biçe pêşiya min. Ti kes ji me pêştir be. Îmma qale bi şîrakî ne'lin we îmma qale bi şes'in ehmera bi şes'in ehmera. Vêca rawî tam bîra wî nayê. Dibêje, Min navê ti kes ji min pêştir be, çi li benkê pîlava xwe da û çi em bijî li benkê sor da, berê pîlav sol hebîn, pîlav hebîn, vêca çarûx hebîn, çariq hebîn, vêca benkê wa hebî. Benkê wa jî mesela em bijî benkê pîlava ma, benkê qundira ma. Ew jî spehî bîya, ew jî yanî tiştik bî wî zemanê. Min navê li heta li benkê pîlava min da, li benkê solka min da jî, spehîtahiya wê da jî û biha û qîmetê wê da jî kel kes min pêştir be. Ew qa heştişê spehî dikim. Ek el kibru ha el kibru zake ya Resûlê Xwedê ev kibr e, ev kibr e an na mo heştişê spehî bike, mo bijî cilê ma spehî bin, mala ma spehî be, welî ser û berê ma, riha ma, pirça ma paqij be, spehî be. Ev kibr e yan na? Pêxemberê Xwedê got, La welakinnel kibra men batarel heqqe we ğemitan nas. Got, Evên he yek tinê jî ne kibr in, yek tinê jî ne xwe mezin dîtin e. Ev mîz tebîeta însanê ye. Yanî bila Xwedê hedîsek ya di de heye dibêje Xwedê spehî ye û Xwedê heş tişta spehî dike. Tişta spehî, şoxlê spehî, cilê spehî, çi xwe tişta spehî bi Xwedê heş wê dike. Lê belê kibir çi ye? Kibirî ew e, exlaqê wî kesê ye, men batarel heqe, ew ê ku heqiyê qebîl neke. Heqiyê fatis bike, heqiyê bifatisîne û wexemîtan nase insana biçûk kêm bigire. Insana biçûk bigire, biçûk bibîne, kêm bibîne, ah bêje va insan wî kên ha Va yanî filan kes jî hûlî ye filan lê insana her kêm bibîne, xweş û meztir bibîne û ji texaliya heq qebîl neke. Ev e kibir ev e. Pêxemberê Xwedê hûlî dibêje. Mîyara me ölçüya me ev e xwişk û birayên delal. Belê. Hedîsa 557 An Amr ibn Şuayb an ebîhi an ceddihi ane'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Amrê kurê Şuayb ewî jî ji bavê xwe, ewî jî ji bapîrê wî, yanî ewî jî bavê wî yanî seh kiriye, ew jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam ku Pêxember hûlî gotiye, Yuhşerul mutekebbirûne yewmel qiyameti emsale-zerri fi sûretir-rical. Kesên vê dinyayê de xwe mezin dîtîn, mutekebbir, kibir pê re heyî, Rebbil Alemînê roja qiyametê wa weke mûriyê, ew mûrîzerkên biçûk lê belê ser şiklê însan a. Ser şiklê însan a lê lê belê weke wa mûriyên biçûk xurq bike bînin ber mehşerê. Însanê pê li wa bikin, mînin bin pê însana va, çimku xwe mezin dîtine, Xwedê wa biçûk bike. Men tekebbere wede'ehullah. Kesê xwe mezin bibîne, kibir pê re hebe, Xwedê wî kêm Xwedê wî Xwedê wî kêm bêxe. Kesê xwe we men tewade'e, kesê xwe nefsa xwe biçûk bêxe, xwe biçûk bibîne, xwe ser kesê re nebîne, bîje evd ez ji evdê Xwedê me, Xwedê ez jî xulq kirime, ew jî xulq kirine, em her du ji yek menşe'ê ye, bav û bapîrê me, bav û pîrka me yek e, Adem û Hewa ye, ew ji axê ne, ez jî ji dilopik ava bêqîmet im. Xwedê ji wê dilopa avê ez xulq kirime, dest daye min, pê daye min, çav daye min, mejî daye min, mal daye min, milk daye min, jin daye min, zarok daye min. Vêca va nî'metê Rebbil Alemin bibîne, xwe ser kesê re nebîne, Xwedê wî bilind bike. Men tewada'a refa'ehullah we men tekebbera weda'ehullah. Kesê tekebburê bike Xwedê wî kêm bêxe. Vêca ber mehşerê jî ew însanê vê dinyayê xwe mezin dîtîn yê bên xulqkirin weke mêrîzerkên biçûk. Welî bin pê însanan ve biperixin. Yanî Xwedê we bêqîmet bikin. Belê. Yagşahumu zullu min kulli mekan. Ji her cihetê ve zilletê wa ji zilletê ser wa de bigire. Zilletê wa bipîçe. Yanî yê bimînin tam nav zilletê de, nav kêmahiyê de, nav heqaretê de. Û yusaqûne îla sicnin min cehenneme yusemma bûles. Yên bên saqkirin bal zîndanêk ya cehnemê va jê re dibêjin bûles. Bûles çi ye? Ji îblasê tê. Yanî cihê pêhûvîbînê. Yanî êdî hêviya derketinê ji we re namînin. Xwedê we bêhêvî dike ji derketina cehnemê. Jê re dibêjin bûles ji îblasê tê. Îblas mana bêhêvîwendakirina xwe, bêhêvîbîn e. Yê bên sawkirin bol zîndankê bol cehnemê de ci navê wê bûles e. Te'lûhum narul enyar. Agirê herî dijwartir, agirê agira yê serwa de bigire. Yê yê pêta wê serwa bikeve. Ve yusqewne min usareti ehlin nar. Ew xwîn û edav û Gerava ehlê cehnimê yê vexwine. We yusqine. Ov nîne û vexwarin nîne. Yê çi vexwine? Mecbûr in tiştê vexwin. Çimku heraret wê dê zehf we yusqewne bi wo ser wo do tê kirin. Weke ovê Xwedê dide wo mîn usarati ehlin nar ew xwîn û edav û zerdav û û gerava ehlê cehnimê. Tînetel xebal, jê re dibêjin tînetul xebal. Ji tînetul xebalê wê wê ava gerava pîs yê ji wê vexwine. Xwedê me neke ji we. Xwedê me ji we muhafiza bike. Kesê va hedîso seh bike mumkin e mutekebir be. Mumkin e xwe mezin bibîne. Xwe ser insano re bibîne. Ez dibêjim ne mumkin e. Xwedê me muhafiza bike. Babu men intesere men zelemehu. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku kam û heqê xwe ji zalimê xwe bistîne yan na. Yekê zilim mo kirî mû heqê xwe ji wî bistîne yan na. Ha, mû heqê xwe ji wî bistîne baş e yan na. An Aişete radiyallahu anha enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, qale leha dûneke fentasirî. Ji diya me Aîşe hate neqilkirin, Xwedê ji razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî got me dûnekê heq heqê te ye fentasirî heqê xwe bistîne. Ev meselê bê ku kengê gotiye nav mala Pêxemberê Xwedê de jî nav jinên wî de jî malîme reqabet mumkin hebî û hesed hebî çimku ew jî însan bîn. Yanî qisqançtik û hesed hebî vêca rojekê jinik ya pêxemberê Xwedê ev hedîsê ji xwe yê bê em halî bi kurtanî ez ê bêjim hat pêxemberê Xwedê li ûda diya me Ayşe dabî diya me Zeynep jinik ya diya pêxemberê Xwedê hat vêca Ayşe da hat yanî heqareta wê kir ji texaliyên giran derheqê wê de gotin. Vêca Ayşê li Pêxemberê Xwedê dinêriya ku gelo koy êzna min bide ez cewavayê bidim an na. Pêxemberê Xwedê got, Dûnekî ji texalî ji texaliya te fantasirî. Heqê xwe bistîne jî. Ti jî jê re ti jî welî bîje. Pêxemberê Xwedê yanî nav du ro de dima dêm. Yanî ew jina wî ew jina wî. Carna welî dikete deravê teng. Belê dê em ji vê çi fêhm dikî? Yanî xwedan heq kore heqê xwe bistîne. Yekê heqaretê yekê kir, yê di kore bersiva wî bide, cewaba wî bide. Lê belê ölçü û meyarê û gazê nebûrîne. Yanî ji meyarê nebûrîne. Belê tam bêtam neke. Tişta bêtam neke. An Aîşete radiyallahu anha qalet. Dîsa ji cema Aîşe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje. Ersele ezwacu Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Fatimete ile Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Jinên Pêxemberê Xwedê ji xeynî min, jinên wî yên di, Fatime keça Pêxemberê Xwedê, melime keçik bî li nav malê de bî, Fatime rêkirin cem Pêxemberê Xwedê. Feste'zenet feste'zenet izin xwest. Yanî ya Resûl ya ya bo ez karim bême cem te û da te, we Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme me'a Aîşete radiyallahu anha fî murtiha. Pêxemberê Xwedê li ûda Ayşe de bî heta nav cilka de bî, nav cihka de bî, yanî xwe dirîj kiribî Pêxemberê Xwedê. Fe'ezîne leha fedexelet. Pêxemberê Xwedê got, Were keça me. Hat û Xwedê, Pêxemberê Xwedê izna wê da, ew jî daxilî ûdê bî. Feqalet inne ezwaceke erselnenî yes'elnekel edle fî bintî Ebî Quhafete. Jinên te ez rêkirime cem te, weke qazidekê rêkirime cem te, derheqê Ayşê de edaletê dixwaze. Dibêje Ayşe neheqiyê li me dike û ka heqê me ji wê bistîne. Ersalneni yes'elneke el-edle fî binti Ebî Quhafe. Keça Ebû Quhafe, Ebû Quhafe kî ye? Ebû Quhafe bavê Ebû Bekir e. Bavê Ebû Bekir e. Bêje keça Ebû Quhafe neviya Ebû Quhafe. Yanî keça Ebû Bekir ku Ayşe ye. Derheqê wê de edaletê ji te dixwazine. Yanî ew neheqiyê li me dike. Qale, Ey buneyyete, etuhibbîne ma uhibbu? Vêca Pêxemberê Xwedê ji Fatîmê re got, ji keça xwe re got, Ey keçika min, qey te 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 heş wê nakî ew ku ez hez jî bikim? Ez heş Ayşê dikim, Ayşe ne xirab e, Ayşe ti neheqî li kesê nekiye. Etuhibbîne ma uhibbu? Tişta ez hez jî bikim, ti jî kesê ez hez jî bikim, ti jî heş wê dikî? Qalet bela, got belê. Qale feehibbî hadihî, nexwe heş vê bike ti jî. Ti jî heş Ayşê bike, ji Ayşê nexeyîde. Nebe mertal û aletê wên dayikên xwe yê di. Feqamet fexerec fexerectu feqamet fexerecet feheddesethum. Fatima rabî, malime rûniştibî, rabî û derket, ew tişta ku Pêxemberê Xwedê gotî ji we re got. Got tişta ez hez jî bikim qey ti jî heş wê nakî, nexwe heş Ayşê jî bike. Yanî guhê xwe nede wan. Fequlna ma agneyti anna şey'en ferci'i ileyhi. Got te ti feyde neda me. Xwedê te yanî ti feyda te neda me. Me ti rê kirî lê belê te ti neyêxist destê me de. Ferci'i ileyhi dîsa fitile here jê re bîje. Here jê re cara di bîje. Qalet wellahî la ukellimuhu fî la ukellimuhu fîha ebeden. Got wellahî el derheqê Ayşê de carê di pê re naştexilim. Pêxembera Xwedê naştexilim çimkû pêxembera Xwedê cavek açiq û serîh eşkere da me. Feersalne Zeynebe zewce Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme vêca jinik ya pêxemberê Xwedê Zeyneb keç meta wî, keç meta wî Zeyneb rêkirin cem pêxemberê Xwedê. Feste'zenet izin xwest fe'ezîne leha pêxemberê Xwedê izin da got kerem ke bilo were, bilo bê. Hot. Feqalet Zeynebê hûlî got lehu zalike we weqe'et fî fîye Zeynebu tesubbunî. Feqalet lehu zalike. Zeynebê jî eyn wey Fatîme gotê. Wey keça wî Fatîme gotê got derheqê yanî heqê me ji Ayşê bistîne. Neheqiyê li me diye. Û we weqe'et fîye Zeynebu tesubbunî. Vêca dest ji texaliyên giran, ji texaliyên nexweş kirin derheqê min de. Yanî nehsa min kir. Fetafiqtu enzuru me min li Pêxemberê Xwedê nêrî, hel ye'zenu lî ennebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, gelo yê izna min bide ez bersivayê bidim, cewabê bidim yan na, felem ezel hetta ereftu ennennebiyye sallallahu aleyhi ve sellem la yekrehu en entasira. Min welî her Pêxemberê Xwedê nêrî heta min fêhm kir ku Yanî yê lê ne ne nexweş bê ez cewabê bidim, ez bersiva wê bidim, ez ewdîna xwe lê vekim, yê li pêxemberê Xwedê giran neyê. Yanî heç wekî izna wî heyî min welî jî fêhm kir. Feweqe'tu bi Zeynebe û min jî bersiva Zeynebê da. Min jî ji tealiyên giran jê re gotin, Felem enşeb en etex Ez ezxentuha xelebeten. Ew welî nese heto min ser jî stand. Min min sekinand. Welî min jî. Bersiv wê do cewab wê do heta sekinî heta ez serketim serdest bîm. Fetebesseme Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme thumme qal Pêxemberê Xwedê beşişî, tebessum kir û paşê hûlî got, Ema inneha bintu Ebî Ebû Bekrin. Hojê hebin, ha ev Ayşe keça Ebû Bekir e, keça bavê xwe ye. A te nekoriyê. Ew ê ew ê serştastan. Pêxemberê Xwedê hûlî bûye. Ma bijî qe pêxemberê Xwedê ema ço Mi'racê û wehî jê re tehto û yanî ne birçî ne birçî dibiya û ne têhn dibiya û ne laşê wî têşa û ne birîndar dibiya û alê jinê wî hemî li gustîlka wî dabîn gota bimre bimre û sax be sax be sehabî hemî pê pê problem û pê sorûn bîn. Yanî em ê bijî hûrî ne welî bî pêxemberê xwe. Pêxemberê Xwedê jî însanêk wek me bî yanî weke beşerkê bî. Problem keta nav mala wî de, ew û jinê xwe carna leyt ketan, dilê wan ji hev dima, jinê wî dimam hev û diva, dilê wî reht kirin. Sehabiyên cahil carna hin sehabî hebî mesela hin bedewî însanê cahil ji nav sehabiya de derdiketan, dilê pêxemberê Xwedê dişkênandan. Welî pêxemberê Xwedê hûlî bî yanî. Em dixwazin ji me re bibe tam bibe mînak. Em ji wey wî tevgerê bikin. Em ji welî muamelê bi însanan re bikî. Eger weke milyaketê biya ji me re nabiya mînak. Belê. Ema înneha bintu Ebî mana wê çi ye? Yanî keça keça bavê xwe ye. Ebû Bekir jî bi aqil bî û Ebû Bekir jî îştexaliya wî cihê xwe dabî. Kesê nekorî şer jî bistîne. Ev keça bavê xwe ye. Belê, hedîsa 560. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Yekûnu fî axiriz-zemanî mecaetun men edrekethu fela ye'dilenne illa bil-ekbadil cai'etî. Fela ye'dilenne bil-ekbadil cai'etî. Ev bêşa hel derheqê çi dabî gelo? Ha, me ser Bob, yanî behsê re avêt, Babul muwasatî fi senetî wel mecaetî, salên xelayê de, salên birçîbînê de mû destê insana re bigire, mû destê insana bigire, mû destê mexlûqên yanî mexlûqa re bigire û zîrûha re bigire û heywana re bigire, salên birçîbîn û xelayê de mû ohrîkariya Mexlûqên Xwedê bike, evdên Xwedê bike. Ev bêşa hil derheqê wê de ye. Vêca ji Ebû Hureyre hedîsa 560 ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dibêje, Yekûnû fî axiriz-zemanî mecaetûn. Axirê zeman de, li axirê dinyayê de salên birçîbînê, salên krîzê, salên tengiyê bêne. Men edrekethu, kesê bikî wa zemana, yanî kesê ew zemanê welî birçîbîn û tengê ser da bê, fela ye'dîlenne bil ekbadil caî'e. Bila ti tiştê ser wa kezebên birçî ra negire, yanî kezeba yanî me'dên birçî, yanî bila wa pêş bigire, bila alîkariya wa bike, bila destê kesê kesê birçî, kesê ketî tengî ra tengî da Bigire, destê we re bigire. Belê. Hedîsa 561. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ennel ensare qalet linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ensariya yanî ehl misilmanê ehlê Medînê ne yên muhacir yên ehlê Medînê bi xwe ji pêxemberê Xwedê re hûlî gotin. Eqsim beynena we beyne îxwanîna nexîle. Ya Resûlê Xwedê! Xurme, boxçên xurmên me hene. Xurmên me neqeba me û birayên me yên muhacir de bilav bike. Yanî nîvî, nîvî bike, nîvî bide me, nîvî bide wa. Yanî xurmê me, xurmê me bi erdê me va me bilav bike. Li me, ji me re parva bike. Yanî ew qo fedakar in. Yanî malê xwe, erdê xwe, darên xwe Bi muhacira re parva dikin. Wo neqeba xwe wo de bilav dikin. Pêxemberê Xwedê got la, got na, na. Min bila xurmê hewe, erdê hewe ji hewe re be, tekfûne l-me'ûnete we nûşrîkukum fi themeretî. Tekfûne l-me'ûne, tekfûne l-me'ûnete We nûştîkukum fi themeretî. Em ê xizmeta erdê hewe bikî û hûn jî me bikin şirîkê fîkê wê. Bila dar ji hewe re bin. Erd ji hewe re be em ê nîvanî we berê meselen gunda de nîvanî nîvanî hebî meselê yekê erdê wî nebî feqîr bî vêca yekê de xwe xwedan erd bî. Erdê wî, baxçeyê wî, latkên wî hebîn vêca ew însanê feqîr latkê wî de dişixulîn nîvanî. Mesela ew fîkî nav xwe de parva dikirin. Gund welî heb, gunda welî hebîn. Ha em ê yanî emek û kar li ser me û nîvê fîkî jî ji me re em ê hûrî hûrî bikî. Bila fîkê hewe, darê hewe şewe re bin, erdê hewe şewe re bi me navê, lê belê em ê hûrî bikî. Tekfûn el meûnetu we nuşrîkukum we nuşrîkukum fi semer. Nexêr, me hûrî xelet. Pêxemberê Xwedê ew qebîl nekir. Got em ê fîkê xwe, dorên xwe, dorên xwe, erdê xwe leyvo bikî, yanî porvo bikî neqeba we de û Pêxemberê Xwedê got na, min nexwe Pêxemberê xwe veca dîsa Ensariya hûrî gotin, Tekfûn el meûnete we nuşrîkukum fi semer, nexwe hûn îş bikin, em ê fîkî hewe bikî ortaqê, hewe bikî şîrîkê fîkî, qalû semî'na we ata'na. Pêxember û Sehabiyên ji muhacir yên ji Mekkeyê hatîn got temam semî'na we ata'na me seh kir û me qebîl kir me ev qebîl e. Heta dersek di bimînin xêr û xweşiyê de.